Mur. Mura mungkhuna ba. Naidi, oro bubar tongo, tinta se barsio taklai. Iko, hakhe se kaio bono. Nakisora o chara nahari kaiphaimani, taklai bai khe 2 bosor wngkha, puilani bosor no thaio. Iko bubar tei kwnwi tongkho. Iko chara kwbangma rwkha, buino borok hokha pha phalkha chara. Nangkhe norok kwcharwi mano. Chaisinai? Khaksinai? Mungkha na? Mungkha nadi bwswk kwchak. Kwchak wngwi tongo. Chakporle. Nai di. Iko. Chakpor bai raisanai. Nahadi oro. Bwswk bwtwi kwchak wngwi tongo. Mar khe kwchak. Nungno phunuknai tini dragon chamani bahai khe ani nokni bwthai. Ni radi. Plate tu phai plate. Sina nangila bo. Kwchar tei hakhe rakhe nang khata. Bwtwi kwchar bai ni ble. Plate ture ganti nogo. Ari tongari plate na hakhe nang. Iko plate. Ready? Kisarana. Asuk di jima. Mungkha, nahari. Kwchak. Bwswk kothok. Da to, da rwphaidi na, da bai helba na. Oro tinta, aba khe ele haken raisi tita. Oro tinta piece khaidi, ero ready. Thaisa chwngkhe kusungna nangan le. Kusungnani nango. Ang danai koni. Aswk to phan khe se raya bo. Galang. Bari ta tangni baba. Tatang. Koni naya. Nahadi chakmani. Bwswle chikon chikon tongo ta. Tatangni galang tatangni. Narako, narako. Eba non charanai. Ko khosa baji. Tongala. Abo jan jan khuksa wan. Samno rohonani. Ihi, bu si samno rohona. Tipra ni ba ono. Bos oi ni tong si. Siri se dai toni. Itu nang sa the. Rohorano. Twi mani. Twi mani. Nahari. Thangmani. Sibing bwsle, bwsle chikon chikon ta. Kwchak. Yago se nangwi tongo rong. Aswk kwchago. Malik bo bucket kaisa chana ba. Koijon chakha nahadi.